Ua yus, txais laiv kiag lauj. Keej kawg kiag. Nyob zoo tag nrho cov phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no ces kuv tus npawg wb yuav tuav qaub noj si na. Kuv tus npawg tab tom yuav tshum txiv na, saib. Saib kuv tus npawg txais na. Lub daj daj ua ntej, saib kuv tus npawg txais, txais puas laiv na, nws yuav tshum nws yuav txais na. Ua yus, txais laiv kiag lauj. Keej kawg kiag. Hais lus rau lawv mas, tuav lub txiv koj hais tag. Lub ntsuab nws poob hauv av mas lub ntsuab hnyav, tes lam txhoj siav kawg kiag li yom. Muag dhau. Kuv tus npawg tseem tshum ib lub ntxiv coj los tuav noj. Lub twg los tau ntxim txaus peb noj ces lub ntawd. Ub, saum no lawm. Lub daj, lub li ko. Zoo nkauj tiag tiag, hnub no yog ib hnub tshav ntuj kawg nkaus thiab cov phooj cov ywg sawv daws, cov niam cov txiv sawv daws yom. Ua yus, hab xam nres ntawd yog, yog raws ntawm koj nrad mas xyov lauj. Ua zoo cas koj mag ntxaum qaub muab tod na. Khwv tas yom. Tau kiag, lub no yog lub siav muab tshum coj los phua noj. Ub, muag tiag tiag li yom. Muag tas tas li, daj rhuv xwb cov phooj ywg, tob ntoo. Cov phooj ywg na, saib seb tus phooj ywg tuav qaub yuav chais qaub li cas na. Zoo nkaus muaj su. Cov phooj ywg sawv daws na, kuv tus phooj ywg chais qaub na, wb tsis muaj tus chais qaub ces wb ua riam thiab ua cov chais me chais thiab yom. Twb tsis muaj tus chais qaub na yom, ces wb ua riam tsuav thiab wb maj mam hlais xwb os cov phooj ywg, lawv cov laus laus kawg nkaus li os. Daig kawg li. Daig kawg li. Daig los? Tab tias koj muab npub thiab ntshe nws thiaj daig daig. Tab tias koj tib si hov li, peb siv siv tib si hov li. Koj tsuav, koj tsuav ntsuag ntag.